Dak nanglitum kopi arong lo lapen kopi constituency si puri lo ladak ha? Rongkangtui Ronghang arong dak ke. Sarpo Ronghang arong, Sarpo Ronghang arong, Sarpo Rongkangtui Ronghang arong. Singhason constituency lo kedi la? Kalang. Ake hai Amarsing Tisso, alangli homosti lo bo? Oh, kalang. Alangli ahin pen lo ba sorkar ahin pen nanglitum kopipi avarsai si kelongdun-ik lang nanglitum? Nelitum ke dak arong ke Ronghang arong ajat avarsai ta longdun-ik. Bang hemso kelong ta hala hemso non hum thom nangkele ta bang Congress adihu si kelong. Non BJP kelong adihu ke jat akesung akerap ta dak nangli-ik pin la. Anke la masi bang ha nani nana arong ke nangli bom tahai he. Sitame dak Ronghang arong ke jat ta nanglele pin lang, pine hemso ta ho, pine alu train ta ho, ajat ta nangli-ik pin lang. Ali pen kesung keboi. Aphi pen anpar jat aphi ta nangli-ik dak ke. Kedo kesung nelitum ko-an e. La sarpimar atum kesung. Oso phela kechipot. Chuta nelitum ko-an e kesung. Sarmar atum ta nelitum sarlo atum ta. Asap buthak se asap. Ke BJP aphan kasorsa lo mane sorsa si jat ho. Mane nelitum ta chepadukdun. Tame nelitum chohanglo. Mane rong ta neli masi neli si letter mane he. Kachotok neli si sar la Amarsing sar aphan masi neli kipi-iklo. Mane dak Sitok Langso meeting nangdo ahut he. Mane rong alang he kejun duk ong pu ya he. Nerap tha sar pu neli pohoi pak. Mane penanso aphanta kipidun-ik he. Mane neli pohoi pak pak kipidun mane laso arni si neli letter ta kipidunlo. Mane nangpinoi mane nangrappo pu ya he. Mane la president secretary nangpulo he. Mane nangta chojok noi mane pinoi chohang na pu ya he. Nanglangpo pu alam le he. Dak nangli Tikok Langso alam kipu kedamtang alam ma mate non het jong election aphrang aphrang? Mane non ke bang jikam dak vangve aphrang aphrang alam. Aphrang di. Tangte labangso apor ahut akejoi pen alangli pen longle patta keron pon do. Laso along nanglitum kelong pon do ma? Ave, ave, ave. Patta nangpipo patta nelitum poisa ta chirungdun-ik thai thai lo. Anta me apoisa chodetlo ne. Akejoi pen si piponji pusi patta abang pipon. Nanglitum aphan tangka nangrung-ik? Ave, ave. Tangka ta nangrung ke. Mane edon along 400 pune ko-an ya tangka he. 450 pune nangpinai poisa tangka nelitum thon nam-etlo la ta nelitum longde. Te nangli Orunodoi longdun-ik? Ave, ave, neli longle. Sorkar pen gas keron pine? Aha, longle nelitum ke, ave. Ave pu kave. Ronghang arong lo, lapen Gaonbura asopo lo, kesar abang avelo. Sitame nelitum la Singhason constituency lo, lapen ladak Tikok havar abang ke. Athema aphrang Amar sar alang nangpulo nelitum aphan. Nephan nangpahai no MDC jongsi ne cholonglo pu tangte, nelitum tovar rongso rong bata nanghutpi lapo, lapen hem tame, lapen ritin tame, nangpi lapo pu nelitum aphan. Tama si nelitum abang ke election kepilo, pahaidetlo, pahaidet apor aphan ne abang non abang ke, hemso ta nanglele, anke ritin ta nangpipe, tovar ta nangurhe, non ta nelitum lapusi dambomlo. Lapen kesung holo pu tangte nelitum ke la osomar akesung punon, lapen la sorlo kesung punon, nelitum ke la kecharchong ponlo, pe pensi tilup ponpo, charchong ponpo nelitum, la-an kesung lo. Lasi nelitum aphrang. La nelitum non sar Amar Tisso aphan choningri abang ke, actually abang ke nelitum kecheng abang ke mane tovar nanghutpide, pu si kematha le he. Semai tovar si chohangbomlo, non pan tame alang non hai kahai-etlo, sitame alang non tame nelitum aphan nangchingki, nangchingki kelang tame tovar nangpalele lang he. Tame nelitum abang bisi koi abang tovar si do kenangsotlo. Tame so-arlo keso punon, osomar keso punon, emergency ason humlok lo tangte nelitum abang kechepon ta. Pini gari bike pen pon-elo pute charchong pon nangpo. Ene ke dui saka ka bike abang ke bang ke bang. Sitame so-arlo keso ke bike pen ponno mati. Amatsi nelitum abang ke jai pen charchong ponpo, ansa hospital ponpo. Son ya nelitum abang ke. Lasi sar aphan abang choningri angtung abang ke nelitum aphan tovar nangpite. Pu alam abang si nelitum mathalo Amar sar aphan. Tame alangli ke son tong matha nelitum, nelitum abang ke tovar abang bisi koi kenangsot lapen kejun alang tame nelitum kostopik. Kelak keleng inglong asor ke kam klempo, yusun klempo, anke rikar he, rikenong ta longle dublok si kechinglulu. Tame ajo lote lang chinglu dun-ikpo, apor chupik, langbung alang loklok, kejun ta, kechinglu ta, lapen kejun alang ta hedi, la, mane keteng adim do, kedo ke setame, lang ta nelitum abang kejun alang abang nangpi nangji, pusi nelitum matha le he. Kejun alang abang ta kostopik, mane keteng, tengchom, bola asonsi chosok sok si nelitum non ta junbomlo. Ason an abang si nelitum ta kesung, lang ahin pen ta kesung dokoklo. Lapen patta tame alang akejoi nangbonai pipo, pu amatsi nelitum ta sikai sisi tame sorkari gaonbura aphan nelitum sikai sisi tame chuya madamlo, tame laso patta 15 din angbong pen nangpatangpi pu, kata nangpatangpipe. Lasi sar aphan nelitum choningri angtung ke lalo. Lapen ako kesung boi pertang lapen nelitum non bortoman actually abang nelitum abang tovar abang si kenangsot kedam kedo non, Anpar ke non barikha lo kedam pen tame kecham keche kanglit kangther pen inam ajo lapen bit haram kedam ajo atovar penak lapen si kedam kedo ta nelitum akesung thik do laso abang si. Actually ke ne Umor sar aphan nangtum constituency along kachiningri kangtung sar aphan ke tovar abang si kenangsot lo sitame. Ne ahin pen ke aphan si ne thekchot. To, ante dak Singhason constituency lapen dak Sarpo Ronghang arong. Kopiloma kesung ne dak ke tovar helo kesung ne kedo kedam. Bogre pen up to dak Sarpo Ronghang arong an tovar kedo kedam sungpik. Nelitum kedo kedam kesung un-e pen sitame ko-an ya kesung. Laso ajoine nelitum non kenangsot nelitum tovar nangji. Lapen nelitum miri hing ta ave. Miri hing ave ajoine si nangtum inglong aduar aphan ke solar si nangfill up pipo pu solar nangfill up pi lata solar nangpalele. Nelitum lapu nangkesung non ke nelitum jongjong pen lapu asap asu thekthek tha solar chonam basi nelitum asap asu soli bom la milur kachepor ason athak. Lapu nangkesung ajoine nelitum lasi nelitum kachebor-i. Lapu nangkesung lo lasi nelitum ladak Sarpo Ronghang arong ke lapu nangkesung lo lasi la tovar pen chenglok la miri hing pen ajoine lata kesung lo. Lapen ke longle patta tame akejoi patta nangklem pipo pu ta laso nelitum election nanglepo dokdok aphrang si lasi. Pusi nangchirung nelitum akejoi pen apatta nangron ponpo pulo ilitum Umor sar si. Lasi alangli si kepulo. Election nanglele aphrang aphrang laso patta nangpalepo nangtum aphan akejoi patta pen tu. Laso patta tame nelitum aphan nangpalele nelitum poisa kachirung nangte pialelo. Lalo don atum lasi neli ahin pen ke lapusi neli neli thekchot pu la, rong asar.